Saluton al ciui kaj bonvenon en la 94. SAT-kongreso, kiu laŭ mia scio momente havas 93 aliĝintoj, do ni preskaŭ havas saman nombron de aliĝintoj kiel tiu numero 94, kiun pasintjare Przemek esperis bonaŭgura por la kongreso, ĉar li antaŭe organizis la 94. UKO, kaj do bedaŭrinde la cirkonstancoj faras ke ĉi tiu evento denove estas plene virtuale, kaj do por esti tute honesta ni ankaŭ devas konfesi ke ĝi ankaŭ estis iom lastminute kaj improvise finorganizita, ĉar do tiaj estas la cirkonstancoj de niaj diversaj vivoj de laboristoj, kiuj ankaŭ havas aliajn zorgojn, sed do ni ĉeestas, la asocio pluvivas kaj do eĉ se virtuale normale ni devus esti kapablaj plenumi niajn kutimajn kongrestaskojn, kaj do mi tre ĝojas pri tio. Do vi ĉiuj estas pli malpli jam multaj el vi estas spertaj kongresanoj, mi vidas ke tamen estas kelkaj novuloj kiel Maxim ankaŭ, do bone ke estas ankaŭ novaj partoprenantoj. Do kiel vi scias, dum la malfermo estas tempo dediĉita al saludvortoj, sed ankaŭ ni devos elekti kongresajn funkciulojn, do prezidantoj de laborkunsido, proponkomisiono kiu kunordigos la pretigon de la deklaracio kaj gvidrezolucio. Tio estas de tiuj du tekstoj direktitaj al la extera publico, do deklaracio por la neesperantistoj kaj gvidrezolucio kiel interna labordokumento. Do antaŭ ol eki el la tasko de serĉado de volontuloj por tiuj laboraj aferoj, ni unue donu spacon al la salutoj kaj mi tuj donos parolvicon al Przemek el Białystoko, kiu havas nian satflagon malantaŭ si. Yes, saluton al ciui, dankon Vinko. Yes, mi esperis ke tiu ci flago povos esti, anta 1 jaro mi esperis ke tiu ci flago jam povos antaŭen iri al la sekva kongreslando. Ĝi ankoraŭ estas en Białystoko, kaj mi esperas ke venontjare ĝi povos flirti en Moskvo super la kongresejo, se ĝi okazos en Moskvo en alia loko. Mi estas ĝoja ke malgraŭ diversaj obstakloj kaj mia absoluta manko de tempo por organizaj aferoj por la kongreso, la teamo sukcesis ĝin okazigi, ke ni renkontiĝas ĉi tie, malgraŭ la cirkonstancoj, sed ni estas spertaj jam pri retaj renkontiĝoj kaj mi esperas, ke ĉi tiu kongreso estos interesa kaj fruktodona. Kaj ke ni povos jam fizike ĉeeste renkontiĝi en la venonta SAT-kongreso. Dankon Przemek. Kaj ĉu iu alia deziras saluti la kongreson? Eble Nikolao, kiel reprezentanto de ebla baldaŭa kongres urbo. Do eble Nikolao momente manĝopaŭzas, sed ĉu iu deziras saluti nome de iu Leao ligita al SAT? Do ĉu sate, ĉu satamikaro? Do se neniu alia faros, ni almeno salutos nome de Lea Go. Do dankon Gari, kaj ŝajnas ke vi rajtas diri kelkajn vortojn pli pri Leago por tiuj kiuj ne konas la organizon. Bone, mi povas diri iomete, ĝi estas kiel kelkaj leaoj
ne in play activema stato iam de longe, tamen existas quelcae homoi qui funccigas dissendo liston unue, cae due estas malgranda reteo de tempo al tempo nutrata, mi ŝus hieraŭ enmetis ion en ĝin. Ja, tio estas fakte ĉio, do ni ne renkontiĝas, la dissendo listo havas 10 membrojn kaj ja, ĝi estas strukturo kiu povus esti aktivigita se subite troviĝus aktivemuloj, sed ĉiukaze eĉ tia kie ĝi estas, ĝi almenaŭ faras ion. Do temas ja pri la reta informado en germana lingvo. Do se vi iam visitas la retejon, estas ankaŭ kelkaj aferoj ne nur en la germana, sed ankaŭ en Esperanto kaj en la angla. Ja, dankon. Dankon, Gary. Ĉu Petro, vi volas saluti nome de Satamikaro? Aŭ ĉu iu el la satehanoj volas saluti ankaŭ, eĉ sen oficiala mandato de la... Bone. Mi povas saluti nome de SAT en Hispanio. Carai gekongresanoj, carai gekamaradoj. Nun mi troviĝas en vilaĝeto, Castilia vilaĝeto. Ĉi tie mi diras ke la granda poeto Antonio Machado perdis sian animon en ĉi tiuj infinitaj senfinaj kampoj castiliaj. Kaj ĉiuvespere, kiam mi promenas sur tiuj kampoj, mi retrovas la animon de la poeto. Do se mi tro poetas, tro poezias, pardonu min, sed tio estas mia malvirto. Mi deziras al vi ĉiuj fruktodonegan kongreson, ne ĉeestan, kaj bone la cirkonstancoj tielas, ĉu ne? Kaj ni devas laŭiĝi al tiaj cirkonstancoj. Ĉiujare en ĉi jaro estas multaj memorindaj aferoj por ni laboristoj. Inter alie okazas la 150. jubileo pri la revolucio, mirinda revolucio nomata la Pariza Komuno aŭ la Pariza Komunumo. Aliflanke estas la 100. datreveno de la morto de la granda teoriulo pri la liberecana komunismo, Piotr Kropotkin. Do ni havas amason da okazoj aŭ amaso da datrevenoj, kiujn ni devas havi en la koro kaj prikanti ilin, ĉu ne? Do, bonege. De ĉi tie, de ĉi tiu Castilia vilaĝeto, kie Don Antonio Machado perdis sian animon, mi salutas vin ĉiujn, karaj, nome de SAT en Hispanio, kvankam mi ne ricevis mandaton por tio, sed mi estas satehano, kaj kiel satehano mi salutas vin ĉiujn. Koran dankon, Miguel. Kaj mi aldonu ke inter tiuj jubileoj, kiujn oni nepre devas mencii dum tiu malfermo, estas kompreneble la centjariĝo de SAT mem, pri kiu estos programero iom pli poste en la vespero, kaj pri kiu vi mem, Miguel, ankaŭ parolos kadre de la virtuala kongreso organizita de UEA, ankaŭ ĉi-posttagmeze. Yes, Shana? Do tute neoficiale, ĉar ne ekzistas portugala leaŭ, ĉu ne? Oporto, sed tamen mi ŝatus saluti la kongreson nome de la esperantistoj de Oporto, kiu aparte malvirtualemas, pasintjare ne sukcesis organizi ĉeestan lokan aranĝon ĉiare pro pluraj jaroj, ĉefe laboro ne.
se tamen mi sendas saluton de la kvin el Oporto, du el kiuj estas ĉi tie kaj la aliaj ne, bedaŭrinde. Espere venontjare ne ĉiuj povu esti kune kaj tre bedaŭrinde ne okazis ĉiare en Bjalistoko, ĉar almenaŭ 4 planis partopreni. Dankon, Ŝana. Ĉu estas aliaj, kiuj deziras saluti, ĉu nome de iu fako, frakcio aŭ alia Esperanto-asocio aŭ ankaŭ en propra nomo? Yes, Kanguru. Ankoraŭ paĝe ne venas ĉi tie. Tial mi anstataŭ paĝe mi salutas al vi ĉiuj el Koreio. Mi deziras al vi ĉiuj belan kaj prosperan kongreson. Mi deziras al vi ĉiuj. Dankon. Dankon, Kanguru. Do, ĉu neniu volas saluti nome de Satamikaro? Aŭ nome de iu alia instanco? Bone. Se vi ĉiuj do ŝajne ĉu Petro provas paroli? Ne. Do, se ne estas tuj aliaj salutpetoj, mi povas transiri al la iom malpli agrabla parto de la malfermo, tie kie oni serĉas viktimojn por la laborado dum la kongresaj tagoj. Do, mi ne havis tempon serĉi volontulojn antaŭ la nuna momento. Sed do, ĉu estas sinproponoj inter satanoj kiuj ne estas membroj de la POKO por prezidi la 3 laborkunsidoj? Do estos unu ĉi-posttagmeze, 2 postmorgaŭ kaj 3 dum la lasta kongrestago. Por la laborgrupoj ni ne bezonas prezidantoj. Ĉu ekzemple Roger, kiu jam faris pasintjare, pretas denove konsentite. Do, dankon. Mi notos tuj. Ĉu iu alia? Do, alikaze mi ankaŭ retmesaĝe povus ĉasi homojn dum venontaj horoj, sed ĉu neniu el la ĉeestantoj deziras tion fari? Bone. Kaj do ni ankaŭ bezonas volontuloj por zorgi pri la proponkomisiono. Do, se mi ne eraras, Gari kaj Przemek, vi jam estis parto de ĝi pasintjare. Ĉu vi pretas denove fari tiun taskon? No, mi povas provi. Dankon, Przemek. Bone, por faciligi la aferon, mi pretos denove. Kaj mi pensis ankaŭ pri Guillermo, kiu faris tion dum ĉeestaj kongresoj antaŭ kelkaj jaroj, sed
do li ne ĉestas nun, sed mi provos rete kontakti lin. Pri la voĉdonado, mi ne scias, ĉu ni vere devas elekti komisionon por tio, ĉar Zoom de principe ebligas tion fari, sed mi ne rekontrolis. Ĉemek, ĉu vi scias, ĉu eblas fakte fari opinisondojn pere de la nuna sistemo tiel kiel ĝi estas agordita? Mi ne estas administranto, do mi ne vidas tiun funkcion. Se laŭ mia memoro necesas ŝalti tion en la retejo, en zoom.uso, inter la agordoj de la renkontiĝo, tio devas esti ŝaltita. Sed mi ne memoras, aŭ ĉu tio defalte estas ŝaltita, aŭ ĉu vi devas tion fari. Sed mi ne vidas, ĉar mi ne estas administranto ĉi tie en tiu ĉi salono. Mi provis vidi, kiam mi estis administranto, sed ne vidis. Ŝana, ĉu vi vidas ion tian nun? Tute ne, sed mi povas ŝanĝi la administradon, se vi jam agordis, por vidi ĉu vi sukcesas kontroli. Do se vi povas provi ŝanĝi tiun agordon, ke tio estu ebla, estos certe utile. Kaj se ne, mi rigardos ankaŭ miaflanke en Zoom dum la postaj programeroj por vidi ĉu eblas tion saluti. Tute ne trovas. Sed se vi volas, mi igas ke vi estu administranto, ke vi mem kontrolu. Ĉu mi tion faru? Jes, mi provu eble. Jen. Farite. Pŝet. Trovis klarigojn? Jes, do estas eta instrukcio pri tio, kiel povas trovi tiun funkcion. Kie vi vidas tiun instrukcion? Mi aldonis al la babilejo ligilon. Dankon. Do tie estas sekcio ebligo de enketo kaj konto. Nice. Do estus pli efike se mi faras vin mastrumanto kaj vi rekte rigardas en la agordoj ĉu eblas. Mi pensas, ke mi ne povas tion fari, ĉar mi bezonus vian Jes, pasvorton de la konto, jes. Jes, do tiam mi rigardos, ne faros tuj, ĉar mi ne povas. Sed ne estas urĝa afero, ĉu ne? Ni ne voĉdonos hodiaŭ, do vi havos momenton por kontroli tion. Jes. Estas 4 punktoj tie, oni devas legi nur tiun mallongan instrukcion. Bone. Do ni havas jam minimuman bazon por funkcii dum la kongreso. Dankon Ĉemek, Gari kaj Roger, ke vi ĉeestas por ebligi tion. Kion diri pli tuj? Do se neniu deziras plu oficiale saluti, mi simple ĉesigos la registradon, mi deklaros la kongreson malfermite, ĉesigas la registradon, kaj ni havas duon horon por neformale babili antaŭ la sekva programero.
Do, lasta ŝanco por tiuj, kiuj volas saluti. Ĉu estas iu? Ĉu Satamikaro, ĉu la okoko de Moskvo? Aliokaze, do bone. Mi deklaras la 92. Satkongreson malfermita. Kaj dankas vin por via partopreno en la malfermo.